Hello my people, I hope you're alright. It's your boy Defo Star. J'espère que vous allez bien mes gars, c'est Defo Star. Je vous fais regarder une vidéo. Faites très attention à qui vous laissez entrer dans vos maisons. Une vidéo époustouflante. Je vous laisse regarder. Alright. Pasteur qui m'avait appelé. Il me dit que, ah ma fille, ce que tu as là, on veut te libérer de ça. Et tu j'ai appelé au pasteur. Je lui ai dit tout ce que ma grand-mère m'a dit, je lui ai dit tout. Il m'a dit, ok, je vais t'aider. Mais là, fait juste quand ma grand-mère était là, il ne pouvait pas casser mes yeux. Qu'est quoi? Ma grand-mère était là, il ne pouvait pas casser les yeux qu'il devait pour faire la sorcellerie. Il ne comprend pas. Il devait faire quoi? Passer mes yeux il devait prendre ça pour faire la sorcellerie. Ta grand-mère a refusé qu'on casse tes yeux. Je ne comprends pas. Tes yeux que tu prends pour faire sorcellerie, c'est pas ça que tu dis toi là. Maintenant le pasteur devait casser ça. Maintenant ta grand-mère a refusé. Donc le pasteur n'a pas eu de force pour casser tes yeux. Ta grand-mère elle est forte hein. Mais elle n'est pas forte devant Allah subhanahu wa ta'ala. Elle n'est pas forte devant le Tout-Puissant. Tu as compris? Tu sais pourquoi ici là on t'a attrapé? Hein? Nous là on est Doumbia. Doumbia, tu connais le sens? Tu connais le sens des Doumbia? Ok, à partir d'aujourd'hui tu vas te renseigner. Maintenant où tu étais là, tu as fait du mal là-bas, tu as fait quoi? Faut tout dire. J'étais là-bas avec mon nom, tous les jours avec la contre lui et puis sa femme. J'ai gâté le frère. Après, il a dit à ma grand-mère que je ne voulais plus faire ça. Ma grand-mère a refusé. Ils ont pris la vie de ma petite soeur pour eux. Ils ont pris la vie de ta petite soeur. Pour faire quoi? Parce que je voulais quitter bébé. C'est à cause de ça que j'ai pris la vie de ma petite soeur. Attends, ils ont pris la vie de ta petite soeur. Tu as donné ou bien ils ont pris? Tu as donné ou bien ils ont pris? Ils ont pris. Parce que je voulais quitter dedans. Ils disent que si moi je quitte dedans, ils vont prendre la personne que j'aimais. Ah, d'accord. Donc, ils l'ont pris, ils l'ont tué. Hein? D'accord. Maintenant, mon fils là, c'était comment vous avez prévu pour le tuer? Non? Tu es venu prendre son âme, non? C'était pour aller le tuer pour que toi tu sois reine, non? Hein? Faut bien parler. C'était pour que tu sois reine. Maintenant, pour que tu sois reine, on devait le tuer, non? Maintenant, c'était comment? Vous avez prévu le tuer comment? Le tuer peut prendre son sang. Le tuer puis prendre son sang. Maintenant, son cou là, son cou qui lui fait mal là, vous avez fait quoi? Ils ont attaché son cou. Ils ont fait quoi? Ils ont attaché son cou. Ils ont attaché son cou. Ils ont attaché avec quoi? Avec corde. Avec corde? Oui. Quel genre de corde? Corde Didi. Quel genre de corde? Faut tout expliquer. Il y a corde. Le code qui sont loulou là. Ça, ils ont pu l'attacher. Quand ils l'ont attaché là, quand ils sont arrivés là-bas, ils leur ont dit qu'ils n'ont pas les détacher pour eux. Ils leur ont dit qu'ils n'ont pas les détacher. Ma grand-mère dit qu'elle m'a demandé pourquoi. Et Dieu veut ça. Qu'ils n'ont pas attendre. Ma grand-mère dit qu'elle m'a demandé pourquoi. Et Dieu veut ça. Qu'ils n'ont pas attendre. Ils n'ont pas attendre. Elle dit ok, j'ai compris. Comme il n'est pas encore parlé là, il n'est pas encore tué. Maintenant, quand maman m'avait demandé, puis il a avoué là, je suis arrivée au matin, elle m'a menacé. Qui? Ma grand-mère. Marie, il faut retenir pour moi, Sourate 9, verset 1. J'ai dit à Faut chercher pour moi. maman que je voulais quitter dedans. Comme maman dit, elle va m'aider là, je voulais quitter dedans. Moi, j'ai dit à maman que j'arrivais au matin là. C'est comme quand il était assis là-bas. Moi, j'étais là, mais mon âme n'était pas en moi.
C'est ça, il y a une touche qui était assise à côté. La tête, elle m'a demandé il y a quoi. Il a dit il y a rien. Maintenant, l'enfant là, pourquoi tu es venu? Quand tu es venu, tu as vu quoi sur lui et puis c'est son âme que tu as voulu prendre? Son étoile brillait trop fort. Hein? Son étoile brillait. Ah, donc voilà comment lui tu le voulais. Hein? Maintenant tu as fait quoi avec son étoile? Son étoile est là pour le moment. Hein? Son étoile est là pour le moment. Son étoile est là pour le moment. Faut demander pardon à ta grand-mère. Elle n'a qu'à ramener son âme. Tu dis elle a libéré son âme, non? Est-ce que tu as dit non? Tu dis elle a fait quoi son âme? Elle a détaché. Elle a détaché. Faut lui demander pardon. Elle n'a qu'à libérer son âme. Ta grand-mère, elle est toujours là. Elle est dehors. Qu'est-ce qu'il a fait partir dehors? La fumée. C'est quoi s'il a fait partie dehors? La fumée. La fumée. Quelle fumée? Entre ça là et ça là. Entre fumée de ça là, c'est qu'il a fait là. Entre fumée de ça là. Et puis c'est qu'il est dans le fourneau là. Qu'est-ce qu'il a fait partie dehors? C'est dans le fourneau là qu'il a fait partie dehors. Hein? Ok. Donc elle dit quoi maintenant, ta grand-mère? Elle dit, elle va l'envoyer, mais moi, il va partir. Elle dit quoi? Elle dit, elle va l'envoyer, mais moi, il va partir à sa place. C'est ce qu'elle a dit. Tu es sûr? Mais qu'est-ce qu'il prouve? Qu'est-ce qu'il prouve? Et puis il va venir quand? Son nom va venir Son quand? âme va venir quand? Son âme est actuellement au bout. Eh, toi, faut nous respecter. Son âme est en route comment? Mais si son âme vient, comment on va savoir que c'est Mais si Amel là, comment on voit que c'est Amel là? Comment nous on peut savoir? Faut parler fort. Ok, je veux vraiment, puisque on a eu l'idée de faire le direct en cours, mais on a fait des enregistrements. Vous allez voir après où elle a communiqué avec sa propre maman. Attends, il va lui parler. Avec sa propre maman. Vous allez voir si c'est qu'on dit c'est la vérité ou pas. Hein? Quand il te parle, il faut bien parler. Il y a quoi? Âme qui parle à ça. Il a détaché. Faut parler, tu me connais, j'étais giflé avant de sortir. Âme qui parle à ça. Ils l'ont détaché. Hein? Ils l'ont détaché. Ils l'ont détaché. Mais ça est où? Elle dit quoi? Tu dis dans quoi? J'ai dit ça. T'es sûr? Hein? Comment on va J'ai dit, non. Ils l'ont détaché, ça est où? Comment on va savoir? Ça est où? Comment on va savoir? Hein? Hein? Ça est où? Son âme est là-bas. Hein? Ils l'ont détaché. Son âme est là-bas, mais ils l'ont détaché. Ils vont. Mais tout le monde a c'est pas tout le monde. Il dit ça va un peu. J'ai dit, ça va un peu. Famille, vous avez vu la vidéo. Faites attention. Le Dieu, il est dangereux. Les gens sont plus au village. Les gens sont à côté de nous. Alright? Donnons nos vies à Jéhovah et ayons la foi et quittons près des personnes qui peuvent faire de méchantes choses. Il faut ça. Bye.